labi na nato di diha barangay maulong ngan ha burak. Okay? Yan ang Mayo damo anoan magsasalin uro kanira mga fiestahan. Next week Mayo 15 fiestahan barangay maulong. Okay? Happy celebration gihapon na iyo. By the way, aton gin katagay yung schedule tentatively aton University on the Air graduation ng tanan kuntang mga banner program tentatively May 31. So nag-request namon provincial agriculturist nga igdusog nala ito by first week of June. Ga-inform na lalat naton on air tungod kay may mga hidwaos kami nga pag-attendiran ha regional office han agriculture. Ito nga mga last few days hini nga Mayo gihapon. May mga invitasyon nga angay pag-attendiran dito ha regional office han Department of Agriculture. Okay? So nag-give in nala kita para madurod ako naton panahon pagpreparar hanaton graduation ceremony. Okay? Okay. Nganyan na nga kulupano ipapadayon naton anaton pag-aradman naman nakanginan naton University on the Air on vegetable production organic. Yan ang kulupaton bisita lagi hapon anaton una nga bisita last week. Yalot ito na kanhi aton. Waray iba kundi anaton provincial focal person han high value commercial crops. So atong isisiring high value development crop HVCDP. Waray iba kundi Madam Adelfa Uy Gadin. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Salamat utruhan imo pag kanhining aton taramdan kaagabay ha agrikultura. Good afternoon, Tess. Nga nadton mga amon mga estudyante di da kahanginan, maupay nga kulo pa iyo nga tanan. Adi naluwat ako magtutot do naluwat ha iyo magla-lecture hin guti nga partihan aton good agricultural practices han aton vegetable and fruit production. Ngan maupay pa ang rice kay matatapos na nga yan irahan era topics ngan so far ngan siguro ready na adton mga estudyante han examine and final exam ngan sugadhan aton na istoryahan una nga semana aton pesticide nga topic. An aton niya na topic and good agricultural practices related gihapon ito hadton aton lecture han last week ngan okay makatukitahan aton pag-aradman para diri na kita mag-iha. An aton sinisiri nga good agricultural practices diri la ini hiya nasaklaw or tubtubla didihan aton vegetable production kun diri naapi gihapon ini an nga tanan nga commodities sugadhan aton rice production, corn production, livestock production, ngan ini nga aton vegetable production. Ang sinisiri nga good agricultural practices, amo ini an aton mga tama nga mga buruhaton ha aton umahan, kundiin aton gin a-apply ini nga mga aktibidad para magkamay-ada kitahin maupay og safe nga mga pagkaon, mga produkto tigang ha aton han aton mga igintanom ngan para gihapon maging safe kaunon han aton mga konsumidor. Ngan ini gihapon nga GAP or good agricultural practices nagahatag ini hiyahin giya para masukol ngan madesisyonan an kada paagi o mga hidwaos pan-agrikultura nga upod in proseso han produksyon. Ginaapi hinigihapon an nga tanan nga aktibidades tikang hapagpilihan mga binhi ngadtuhan na pag-andam tuna nga taramnan ngadtuhan na pagtanom nganhan pag-ani hini nga mga produkto hasta nga ma-harvest may butang iya haaton na bodega og ma-process ngan mahingadto hiya ha merkado para mapalithan mga konsumidor. Ini nga mga may ada iniya sinisiri nga mga guidelines ngan mga rules nga ginpapasunod para hini nga pagpatupad hini nga aton good agricultural practices ngan pinaagyan hini nga mga good agricultural practices kun ha processing nga aspeto an aton produkto nga pagkaon
nagkakamay-ada iniyahin na bago nga itsura, kumbaga nagiging mas komprehensibo hiya, mas maupayakit on ngan nagiging na-improve hiya ha partihan na produksyonan pagkaon. Kasag by the way ma'am, in kasarik an imo karagi pahamtang ini nga good practice agricultural practices diri ni nalimit na dito ha planting mismo. Oo, diri nalimit ha harvesting mismo o during aton hitungan natubo aton mga produkto kundi even after nga tanan ito test. So package ini kumbaga package ini nga gini-introduce gadahan aton mga would be takers nga an ira produkto diri la tubtub ini nga hanay garaan naton nga sigon naton dili ha utanon paka-harvest naton hugas lagutit diretso na merkado dire. So may edad more than that nga angay nira obserbaran base makakuha pahirahin duro dako nga market nga kundiin attractive gihapon hamatahan naton mga buyers, konsumidor. Oo, test pero ini nga aton good agricultural practices natikang good iniya mismo ang pagpilihan binhi, pagprepararan tuna, pagtanom, pagharvest nganhin pag-abot na niya ngadto ha market. So amo ito ang saklaw niya, pero ang pinaka basic good dida nga purpose an aton good agricultural practices amo ang safety hantawo tikang kontaminasyon hini nga mga produkto nga ma-harvest. Paramount consideration and safety more than kita aton mga ngan yan nga panahon damo na nga mga countries an makakapag-prove hini nga naruruyag irahan kaupayan nga ginahatag hining mga good agricultural practices nga mga rules nganhin mga kuanira mga governing rules para kunta masunod para ininira mahi-apply ngadtuhan tama nga mga buruhaton ngan para maging maupay an production nga kakatubangonhan mga parag-uma. Speaking ma'am hini nga good agricultural practices, maida ba kita din sigun naton considering anaton sa the program ng 2016 kick off naman ko din we are almost ending iba pa kanina may mga graduation na haparti vegetable production. Maida ba kita lugar din nga makonsider naton nga maida nira distinct o maupay nga pwede naton may ipasikat, ipakupya ngaton iba naton nga mga producers na utanon. Lugar sugadan amon naibabaroan tesan amon mga bonero biyahe an amon nakit-an nga maupay nga lugar nga pwede mahiangko pini nga good agricultural practices nga mga aktibidades an buray. May ngadto kami nakita hiton kay kalugaringon kasi niya an tuna tas nga na-adapt hiyahin iba-iba liwat nga mga farming system nga gina-apply niya ngadto. So kay ito hiya hidyon na-attend ito hiyahin mga trainings. So pinaagyan niya pag-attend din mga trainings nagkakamay adaya ideya tas nahi-apply niya ito ngadtuhan iya asyeton may da kami mga gihapon nakikita nga mga nag-a-apply hini nga mga good agricultural practices. Ma-replicate kun ta ini sugad ini nga mga good practices nira ma-replicate kun ta ini ibang nga mga nagtatanom saring panimo ay ni nga good agricultural practice diri la ini nasakop o diri la ini concentrated din vegetable production. Yes, kundi nga tanan nga area under nagamit tuna so rice particularly rice corn nga nansugad man mga utanon nga tanan nga commodities. Ngan darates nga yan nga panahon damo na gud an nababaraka partihan mga party health nira so aditon sanglit yan daraan anda ko nga responsibilidad nga nagdadara hini nga mga contamination dapat responsibilidad gud inihan mga parag-uma kay hira gud ang nagtatanom so dapat ma-follow hira hini mga good agricultural practices. Pero yan nga panahon dara nga damo na an concernhan mga health kada tagsa diri la parag-uma an interesado or may concern ay or may responsibility partihan na hini nga mga contamination or qualityhan mga produce kundiri an patiliwat an namamalit
pati adton mga yan na may da naman kita foreign market, di ba? May da na kita hiton ngan hira gihapon, concern gihapon hiton. Mas labi nga concern an mga namamalit kontra pagulugodhan mga parag-uma kay gusto gud nira mahibaruan paano inigin trabaho, paano an mga gin-apply hini nga pagpatubo hini nga mga tanom ngan nga dam pag-harvest nira ngan pagdarapan nira merkado dara nga maupay na gud an iya postura, maupay na gud an hitsurahan iya produkto pinaagihan processing. So diri iton nira diri hira sigurado an mga konsumidor kung paano ini ginhimo, safe ba ini, so dito. So an usay tulwat dida nga pinaka-importante nga buhaton ng mga farmers magkamay-ada hirahin data nga recordhan ira documentation tikanghan pagtikanghan ira pagtrabaho uma para may record ira in case labi na mga dagko nga mga namamalit adton mga supermarket, wholesalers, mga buyers. Concern ko dito ira nga before ito ira magpalit labi na aton mga kilala nga mga tindahan maaro gud ira permihin data kung ano ba an iyo hinigin apply pera ka days nga kuan kay may damang good measurement, may daman number of days nga dapat harveston ano sa nga produkto dapat diri sugad diton. Tama ito nga imong observation Ma'am Adelfa tungod kay saring panimo dirila ini concern anuhan aton mga growers kundi labi na aton mga konsumidores nga nagastos saring panira nagastos naman lang kami kinahanglan will make it a point nga safe ta namong gipapalit. In fact saring pahan aton mga kuan bisan lera makagastos in mahal-mahal basta sigurado comparehan adi barato nga ni pero diri ra maaram ang kalidad saring pan origin ini kun ano paano ini ningada merkado from the very start up till such time nga ningada na ini merkado. Agriculture siring pa naton is everyone's concern di rely ni kanan mga paraguma kundi labi na burubling aton mga mag-aram labi na panahonhan after harvest na kun ano ang pagbubuhaton na naton mga paraguma kay diri naton ikakalikaw ano ang mga paraguma an ira hiton an ira kumbaga an ira lahiton kaya concern tubtub lang maka-harvest after hiton waray na merkado na gud iton kinahanglan. So ini in between from the harvest nga to merkado kinahanglan mo pilot and handling naton ito dida mo paya naton pag maniho ito dida kay pwede ito nga point in magkamay adin mga kontaminasyon di ba kontaminasyon. So siringhang parag-uma waray na kami ton gawas na kami kay gawas naman kami pag-ani. So concern nito ang mga processors tama ito nga nato mga middlemen sellers diba? Yes ngan inusat test nga produkto kun hauma nakikita naton ang kalidadhan produkto pinaagyan iya color an iya baho an iya physical nga structure structure an baho an color niya an kadako so dito kumbaga attracted kita iton pero pagkatima na han proseso diri na kita maaram how safe ito naton kaunon dara kay katima na ito dida after didta man mo sering ha processing na diri na kita maaram paano nira ito gin process bangin waray latera sumunod ng mga good agricultural practices nagpatakalaran pag-process ito nga maghugaw an iya mga gintikangan nga mga gamit. I don't know kung how true may dito after harvest na presko pa tapos papaliton dayon kan mga middlemen in between ito katima didi gini-sprayan ngayon ito mga negosyante gini-sprayan ito nira nga magluro last and freshness niya so ito pala nga gin-spray dida I know diri ito organic for sure chemical ito mga chemical mga commercial na ito nga mga chemical nga gibubutan nila base mag-last and freshness niya. So ito pala worry na kita mag-worry na kita ito kay kita tubtub pagkahugas pero nasiringira ang mga expert diri lay tutubtub paghugas mawawara ang chemical kay nasupsup man kuno nasulupsup ito sa kubo nasupsup man kuno ito so bisan ito pag hinugas kay nakasupsup na makuri na makuha so kita naman diri kita maarang palit hugas kaon dayon diba
maupay nga ni kay nahugasan ta pa iba nga ni talaga waray na ito nugas-sugas. Nganan aton mga produkto may dayto hira iba-iba kasi test nga kinukuhaan mga sakit, mga kadilikaduhan. Sugadan usa hito in physical hazard. Usa inihiya nga kadilikaduhan nga pinaagihan mali nga waray paghirot nga pag manage or pagkaputan mga produkto ha panahon nga inihiyagin stock. Example inihiya nababa ito na an pinaagi ni nga hazard an quality han produkto na ubos ito niya ngan an example ini nga mga hazard so dito fasteners, mga staple wire or mga wood splinters iton nga kinggagamit iton pagkuskus iton mga kahoy. So nakakahatag ito yan physical hazard kay kun diri hirutan nga example katay mapag-produce or katay mapagpalit han produkto igi-stock pa naton ha aton bodega or din nga aton burtangan diri kita maaram nga na contaminated diya darahan may dato dida suro sa lakot nga sa ganito mga fasteners kung ano-ano lang ang mga materials nga nakatimpo. May daliwat diya sinisering nga chemical hazard nga usagyap inihiya nga kadilikaduhan nga darahin mga chemicals nga nakakontamina ha produkto nga dirila nakaapekto para humamubo ang quality han produkto kundi nakaapekto pa ha health han tawo kay warag sarabot nga kinahanglan ngayon ito hiyasan o kaunon o san harbison mga piraanay ka days san o hiya kaunon naton ngan may adaliwat ito hiya ang mga chemical hazards may ada hiyapon hiya nga pinaagihan iba-iba nga mga pesticides ngan may adaliwat hiya iba na shitty ang mga heavy metals, mga lead, mercury, ngan mga compounds nga gingamit ha paglilimpyo, pag-disinfect han ginbutangan han produkto. Do gin kukuan pa hiya gin bibiyay or suga dito an iya ngay ang ginsusudlan diri ngay unsafe. Ngan sisingang mga contaminants. Contaminants society ya an una physical hazard, nang chemical hazard ngan may ada gihapon sinisering nga human pathogens. Diri lang nga tanan nga ang pagkaon na kontaminado, pinaagyan physical ngan chemical kundi mismo tikang hatawo. Labi na adton nagtatrabaho dito han aton umahan. Labi na adton mga example ang mga dagko nga mga farms. Kung may mga mo to dida may da ka mga empleyado nga da or mga farm workers nga may ada nagidaan sakit usa gihapon ito hira nga carrier. Ngan iya direkta pagod iton iya effect ito nga dahan produkto. May daliwat ito hiya orito no may sakit tas ada iya produkto ginubuhan. Oo so ganito. Tas may dagihapon ito hiya mga pathogenic bacteria nga nakikita hatuna. May dagihapon hiya mga pathogenic bacteria nga adahan hugawan tawo. May dagihapon hiya mga pathogenic parasites, mauging, mga sadito nganin mga pathogenic viruses kon an usa nga nagtatrabaho imo umahan labi na aton harvester nga may ada niya hepa, mga suga dito mga delikado nga mga sakit nga makakakontamina mismo ngadtuhan iyagin harvest nga mga produkto. Ngan may deton kumbaga cycle an hugaw tika nga tawo nga diha pagkaon ngadto ha tawo. So balik-balik la ito hiya nga mga process nga mga cycle. Ngan an usa pa nga kwan ito an iraluwat pag mga composted manure kundi maupay an ira pagproseso ito nga basta lang nira inin igkukuan dayon iga-apply nga diri pa ngayon composted ura-ura tapos may dagihaponan diri pa season di pa season ngan importante gihap ibubulag an hugawan tawo nga nam hugawan hayop kasi ang kanang tawo diri talaga pwede kay bangin magkamay ada mga ikulay mga swaditon kinanglan ang kanan hayop gudlaan gagamiton nga iko-compost tiya ngan maagi gud ito yan tama nga proseso. Ang tubig gihapon nakokontaminar kinahanglan igagamiton nga tubig nga dan farm diri hiya harani ngadtuhan an pinakakuanan CR han tawo ba an tawag ito tangke ibalaan iya tangkehan kanang tawo ibalaan kanan hayop amo an ginfa-followan mga good agricultural practices ngan
ang safety han usa nga farm nagtitikang manggod ito hiyahin malimpyo nga tuna. Tapos kun an aton tuna malimpyo ngan safe na hiya tamnan amo na ito hiya magakamiada hiyahin mga safe liwat nga produce ngan una kun paglilimpyuhan tuna nga tatamnan una iwasan gud naton ang diri tama nga pagbutanghin abono nga dahan nga tikang hayop kay kinahanglan sering ko pa kanina kinahanglan inagihiyahin na tama nga prosesohin pag-compost sano ito hiya gamiton kay kundiri delikado gihapon may daya mga organisms nga makaka-affecthan hantuna ngan an ito na composted na nga hugaw dapat ibutang untay ito hiya di dahatuna nga 2 weeks before mag-transplant han aton gin butang nursery house nga mga seedlings before ito hiya ig-transplant dapat 2 weeks before nakabutang naan aton mga composted nga mga manure ngan bisan pa nga ni kun nag-start na kita pag land prep pwede naman la ito hiya igbutang para nga dahiton pag transplant kuan na gud yan duro season na ngan diri mag-aani o mag-harvest hin mga bunga hin utanon sakubhin 120 days pagkatapos magbutang hin abono nga tikang hayop ngan kinahanglan aton i-maintain nga waray gud makakasulod nga nga mga hayop halugar han aton mga tanom para diri hira magpakadarahin mga hugaw ngan mga sakit ngadto ngan hausa nga farm labi na aton mga dago nga farm importante gud nga magkamay-ada nga tuwing CR ngan may ada didto lababo nga hugasan han kamot para pagkaputhan mga han produkto diri ito ya makokontaminarhin mga hugaw nga tikang hatawo ngan an hugaw han tawo nga nen hayop dapat may ada iya nga tangke nga harayuhan ginkukuhaan han tubig nga ginsasaribo naton han aton mga tanom ngan inuhugas gihapon naton han mga surudlan han aton mga harvest ngan aparte naman han tuna makakabulig gihapon kun mag-sterilize kita han tuna api to hiya dito han lecture han nursery management nga para magkamay-ada hiyahin na solarization han tuna. So balik ko na naton Ma'am Adelfa ano ang proseso han pag sterilize han aton tuna. Ang proseso han aton pag sterilize han aton tuna may ada kita to sinisering nga heat sterilization nganhin chemical sterilization pero partihan aton organic vegetable production na prefer lakitahan aton heat sterilization nga kung diin nakuha kitahin equal parts han tuna equal parts han aton sand nganan equal parts gihapon han aton cocoa dust an aton tuna ang pag-heat sterilize ito dara nga usahay may ad mga soil-borne disease tas may daghapon mga insekto ito dida nga nangungukoy kinahanglan ito ya pasuon nga gimpipino ana ito yan maupay tas ibutang iyahin kumbaga halapad nga surudlan nga lata or dako nga mga baong nga diri na ginagamit so dito or barel nga kuan na di nagamit tas may dito hiya ilarom kalayo tas sige ituan imo ukay ginsisinan lag ito hiya pero iiwasan mo nga diri hiya masunog ura-ura. So gaditon. In-mix ito yan rice hal mga so dito para sanlagon ngan diri good tuburon kay iba na lot effect ito kon matubod. Ito ang purpose man la ito pagpa kuhahan mga aadang mga pathogens nga naka-star di dahito nga tuna para magkagawas labi na mga tubak nga ito mga damo la ito hira. So usa ito hiyahan usa ito yung proseso han pag-sterilize han tuna ngan usa gihapon ha good agricultural practices labot lahan tuna kinanglan may dagihapon malimpyo nga tubig ngan gin suggest ito nga magkamay-adahin pag-test gihapon han tubig kun may adamat hiya mga sinisaring ko na ito hiya nga fecal pathogens nga ada mga bakterya nga tikang gihapon hugawhan hayop nga hintawo nga pwede mag-contaminate han tubig labi na kun ang tubig na agi didahan na haimbakan han mga hugaw han mga tawo nga posible gihapon talaga hiya magkamay-adahin hugaw
Tapos an mga tangkal han mga ginaalagaan nga mga hayop kinahanglan uruharayo hiyahan dida gihapon hiton nga gin sa saribo nga tubig para diri hiya makontaminated. Ngan an ighirayo gihapon hiya kwarto nga gintitimplahan han mga chemicals o ginbubutangan gihapon hini nga mga chemicals kay posible gihapon ito hiyahin contamination. Ngan ginusa pa nga suggestion kinsa suggest nga an gripon tubig butangan hin filter para gihapon maiban-ibanan an mga hugaw nga posible mahingadtuhan mga tanom. Ngan kung pwede da magkamay adahin drip irrigation system para ang tubig very good nga aada na pundok good han mga tanom kun diri may dalahiya inaagian. Ngan gumamit liwat kunuhin maupay nga ngayon malimpyo nga tubig para pagtimplahan mga pesticides para diri hiya matimpuhan gihapon hin mga hugaw. Ngan usa pa nga aspetohan good agricultural practices in pagkamay-adahin malimpyo nga mga kamot kay aming gin-a-advise nga kung pwede manhihinaw para pagkaput hiton mga produkto diri makontaminated han hugaw tikang hakamot nga nakakaptan liwat nakukuha didihan pagkakaput liwat gihapon han bisla ano nga didiha gawas. So amo ito ang mga kinahanglan buhaton han mga good agricultural practices para magkamay-adahin maupay gihapon nga tawag ito nga hin epekto or ano ba tawag ini para magkamay od nga resulta han mga buruhaton ha aton pag-uma. So, tama ito nga labot-lano na atong pagtutuan Ma'am Adelfa han tama mga teknolohiya han pagtanom kinabaguhan nga pagtanom package of technology ada kita luat matutok sa ito atong tutukan gihapon equally important ang kisisiring good agricultural practice Yes. Siring pa nato na start ito pala pagtanom pala siring nimo very crucial ka upay kanina nimo mention nga an atong tuna nga pagtatamnan o dihan aton paglalong pala an aton tuna in naka-sterilize na kadaan kay wala kita mahimo kun anaton mismo tuna ang depektibo bisan no amount mga fertilizer no amount mga pesticide ang makaka-cure ito kay mismo ang tuna ang problema apektado na diba from the very start wrong na nga daan may sayop na nga daan so ang iya pagtubo ito tungod kay roots gud ita adto di kita mag-expect maupay nga kutsitsa sana ito pala himo na ito nga good practice. Yes, pagtikang pagudla. Pagtikang pala. Of course, may dito labot la ito after one harvest, may mga good practice kita labinahan pag-handle, nganhan pagproseso, ang gisa itong mga byproducts naton mga utanon. Di rin nato ni kakalikaw yan na nga damo liwat ang na-prefer. Yan ang mga panahon. Damo ang na-prefer na mga byproducts, ang mga utanon. Kaya di ba talaga, bisan na nga pag in-introduce naton nga kaong kita utanon, kaong kay marasa, sustansyado, makakabulig ini paghalaban atong kinabuhi, pag sustenerhan aton maupay nga panlawas, pero di gud hira nga diri gud hira nakakaunan han linuto nga utanon. Mas na-prepare ra kung ginhimo na ni nga jam, na-prepare ra kung ginhimo na ini nga mga atsara, o diri nga ni linuto nga mga twist na, di ba? Ito pala kung usa ito good practice na ito nga maida kita na hunahunaan nga diri la kayano ang atong pagluto tula subakan sugad na ito in kay tumudan kinabuhi na karag nira madalian so bisan nga ni kita naruruag kita ang mga atsara iton diri la raho ito na di-discount an ira sustansya nga nahatag atong kun ginaatsyar naton an aton mga siguro naton ang palaya an carrots ginaatsyar naton an iba pa diri ito na habubuan iya kalidad tungod kay ginbutangan na naton ng iba pang mga ingredients diri lugod na i-enhance iton oo na i-enhance ito tungod kay wala ito umagihin kalayo na i-enhance iton unlike aton danay nagpipreparar kita ang giluluto kay danay may to diri tama na atong proseso pagluto siring nira diri
Dili pag inukabukaban. Mintras nagluluto kita utan. Pero kasagaran naging practice lot naton mga nanay kita nga ukab-ukab kun luto. Tilaw. Salit na so na minus gyapon ko nito. Na minus gyapon ko nito ang vitamina nga mga nutrient kay nagawas o pinaagyan aso. Nandiri ko notes ginlalaga. So, for sure diri kay laga na nga ni kun baga hanay 100% 10% na ito actually ang nutrihino nga pwede mo makuha. Okay, oo. So asya ito ang dapat tutukan ini nga after harvest may nakita ni mga ahensya ng gobyerno nga pwede makabuli ka aton. Usa na dida ito amo ang DOST. Yes. Ang aton Department of Science and Technology, ang DTI, and Department of Trade and Industry. Sugad man ang ATI, ang aton Agricultural Training Institute, ngan mismo ang Department of Agriculture. Kaya may dalawat ito, labot lahining nga mga pananom, ang agriculture may side gihapon ito nga ato agribusiness. Yes, so. Diba? May agribusiness nga division o department nga kundi usag gihapon ini nga gitututukan hanini nga division ng Department of Agriculture. So gid man diya aton may damang kita agribusiness nga pwede liwat maka-refer o makabulig pag-refer nga dahan aton mga parag-uma nga nagi-interest nga magkamay-adahin mga byproducts autan ira produkto ha mga kumhanan. Okay, oo. Tama ito, Tess. Ngan mga kasangkayan mabalik lagi hapon kita. Iba pa nga aton ng mga informasyon, kaumanlay ng aton pahinumdum. Darla, makaw na kita. Pagkadi na. Yes, Greasy. Look, Darla, damot tak pagkaon nga dara. I have steaks, vegetables, and of course, an aton white rice. And what do you have, Darla? Is that even food? Oh, Greasy. Amo ini ang tinatawag na brown rice. Ew, Darla, you're eating that? Oh, Chrissy, kay ini nga brown rice in mas nutritious kaysa white rice. May ada B vitamins, fiber, antioxidants, manganese, and phosphorus nga nakakabulig hiton maupay na panlawas. Ngan usab pa, nakakabulig ini nga humabubo ang posibilidad nga magkamay-ada sakit sugadan cancer, diabetes, heart disease, ngan high blood. Really, Darla? Ngandin ka man hitong pakakuha nga impormasyon. Chrissy, nabatian ko inhan news. Igindudo sugyap hinihan DA nga kapartehan ira kampanya nga Be Responsible. Usa nga pamaagi para maabot ang sapat nga bugas haamon dapit. So it means it's true. Oh, Chrissy, asya yan na, tikangan na naton ang pagserbihan brown rice. Iniinusa nga pahinumdom, tikangan Departamento ng Agrikultura, Region 8 o Gini nga estasyon. Damong salamat may dana kita di si 6 minutos sa nakalabayhan alas 3 padayon lagi apon kita ng atong gin harampangan kanina no para nato mga late tuners na mamati lagi apon kamo station DYVL sa naton taramdan kaagabay agrikultura adi nakita naton University on the Air on vegetable production actually almost pag wrap up na lot ini Ma'am Adelfa nga atong gin harampangan dinhi kay adi nakita ni special topic hini amo aton good agricultural practice. Earlier na-mention nato ining good agricultural practices hindi rila na limit didahan pananom naton ngan tugtog pag-harvest hindi rila lot ini na limit nga mga practices nga aton angay obserbaran ngan subdon ha vegetable production kundi pwede lot ini makita naton didahan aton rice production sugad man ang corn production in fact pwede lot livestock ngan fisheries kay may damay ito mga good practices gihapon nga baga dirihan to gibubuhat tas gibubuhat siya na tungod kay it turned out to be nga kung buhaton ini maupay ngayon. Yes. So dito so Ma'am Adelfa may pa ba kita additional information labi na ang mga programa ha ilaromhan iyo an iyo banner program. Okay, may da kami yan na mga amon sa ad program para sa una akon gin istorya iyo ongoing na adton amon mga farmers field school yan nahin unom nga mga munisipyo ngan may daghihapon kami organic fertilizer production adton 5 nga munisipyo ngan nag-start na ito yan na ongoing na ira ngan adton mga munisipyo nga may dana nag-training han
training of trainers, hira nala ito an in charge han hining hidwaos, samantala adton mga munisipyo nga kulang or waray mga nag-TOT nga mga technician, naaro ito hirang bulig didiha amon ngan impapadara gihapon namon ngadto ha ira haan kung ano na ang mga topics nga kinahanglan ngadto ig lecture ngan may daghapon kami an integrated community food production nga programa, ongoing na gihapon ito niya na nga nag-start na kami ha Talalora, Marabot nganya na ha yabong an training at gihapon an amon iba nga mga members na kun diri la ini high valued kun diri may dagihapon corn. So ato ito ni Rayana, ongoing gihapon ang training, ikaduha na yan nakaadlaw ngan ha mga sunod pa nga mga panahon magkakamiada gihapon kita iba-iba pa nga mga trainings kay sige lagi gihapon ang kaabot ini nga mga proyekto ngan na damo na ngadtuan akon gen preparar gihapon nga mga purchase request para hin another program an saad 2017 ang donation na ini nga naabot yahin 20 plus million nga project or fund. So hinaut pa unta nga tanan nga mga proyektohan agriculture, suportahan niyo ngan magin maopay kung taan na resulta hini ngan na expect kami nga pag-abot hini nga graduation nga tanan nga mga FFS og mga projects magkamayada kami hin 100% nga graduates nga tatagan hin 100% gihapon nga certificates ngan diri la tubtuban pang graduar ngan kinahanglan ig-apply hakada tagsa magkamayada kamo hin backyard garden or magkamayada hin communal garden nga sadang makabulig ha iyo han iyo income. So salamat. Oh, actually by the way, ini nga atong ibubuhat nga pag-arad man ng kanginan 2016 saad implementation nini in 2016 tungod kay nasi 18 na kuno 16 lagi ako. Tungod dito naori kasi. Naori ang implementasyon tungod dito han pag-download yes. Han pundo han tikang Department of Agriculture nga diha probinsya Samar. That is why ang kaurugan kasagaran nini nga gin implement namon nga saad program 2016 pa. Pero may nag-kick off na parang 2017 saad program. Pero diri pa ito sahid nga mga punkto tungod kay ang pundo naman ito, tikang naman regional office ito ang Department of Agriculture. Ang aton din ni side, ang probinsya, implementasyon na nganin pag-monitor. Di ba? Yes, tama. So, asya iton. So, 2016, 2017, nagkakadungan-dungan ini, gin-implement natin yan na 2018. Pero, may ida paghihapon kita sa ad program for 2018. Yes, may ida pa ito. Pero pagalimitado na nga mga nagtitikagutian ang concentration ini nagtitikagutian bungto tungod kay aton na ini ginsasara. Siguro ginsasara na ini kay hopefully aton wide provincial wide nga implementasyon sa 2016 ginhunaw na naman ko ito nga baga makakaurulbo na, makakabulig-bulig na. That is why ang 17 yan in 18 baga ginhandpick na iton ang mga lugar na ito nga angay good tutukan mamadalpa buti na la. Oo, hopefully kay with this amount nga gin bombard nga niyato na national government, siguro naman pwede na kita makalitas ito nga ito nga napulo nga mga pinakapobre nga probinsya din yan nasod ang Pilipinas. Diri man kita makagawas, at least adi na kita pinaka-urhi nga makakataktak na kita, magkakagawas na tungod hinay-hinay naton nga pagkaurusa pinaagi ang ngaran ng agrikultura. Parting words, madam. Okay. Para hadton mga saringpan namon mga estudyante nga da, kunta kompleto kamuhin kopya ngan kopyamos ngan maabot nga exam ginre-request namon nga kung tawaray subad-subaray kay makuri pag trinatarhan mga nagpapaprehas kunain nga point magiging maangatan usa kung paprehoan iyo mga scores, pero waray kaso kung talaga asya ko dito ang resulta nga ginabutan niyo kay kumbaga na matigod ka mo, pero kung may da magkokopya-kopya la, sayang ang ginkopyahan kay posible maging number 1. Final exam natin next week 16. Next week 16. Okay. Final exam natin. Okay, take note, May 16 an EU final exam nan kunta maka-answer na kamo kay di na ito kikitaon an kunirahino ang mga top
nga magraduar. May daman gud dito bangin la may hatag himamte sa iyo nga kalungganayan. Sayang kon diri ka mo maka hurdle or nagkopya-kopya nga ni. So para iyo, good luck and congratulations in advance. Damo nga salamat. Thank you liwat Madam Anuhan iyo mga sharing labi na aton paghatag niyo panahon hining aton pag-arad man ang hanginan na aton University on the Air and Vegetable Production. Ako nagapil ako sugad dinhi kay lesser an amount nga nahi-spend an aton mga para gumawan aton mga enrollees sini kay pwede ra makabatingan may baro bisan nira adalan ira mga tagsa-tagsa nga panimalay o di nga ni ato ira mga umhanan o ada man ira mga komunidad mga barangay hall nira na mamati aton waray gastos conveniente pa ira mientras nagre-relax sila at the same time they are learning ato naman side in mga advocacy ini naton Ma'am Adelfa pagkatagairahin bisan aton lifetime makabulig kita pinaagihan information dissemination bisan pinaagin sugad ini nga proseso farmer field school man ito kun dito field in malipayon na kami nga makashare iyo makabulig bisan haamon gutoy ay nga kapas makabulig kami ha iyo labi na pag-ulusan iyo mga kinabuhi ngan kabuhi. Okay, ngan mga kasangkayan dinhi nalurot naton tatapusan naton taramdahan kagabay agrikultura para naton Mayo 9 nga edisyon. Of course, ang ngaran naton nakaupo na technical side di Kuya June. Ang ngaran paghihapon ni Station Manager and DY Mr. Johnny Bogart Filamor. Ang ngaran ng Departamento ng Agrikultura, Region 8. Office of the Provincial Agriculturist Province of Samar. Nga na nato naging bisita yan nga kulupora iba kon Madam Adelfa Uigadin once again. Ini Himarites Dilaw Dais. Nagsisiring hayong tanan salamatan niyo pakigusangan padayon nga pagtapo dining aton taramdan kaagabay ha agrikultura. Damong salamat ngan mo pay nga kulupay nga tanan. Standby para han masunod nga taramdan na naton oras 25 minutos sa nakalabayhan 3:00. Una sa Aksyon Balita. Ipaparesto ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Aksyon Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Sa catbalogan, patuloy kayong nakikinig sa G44. Aksyon Radyo! G44! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Orion Amazing Herbal Product Center, 3N Enterprises is now open to serve you. And 3N Enterprises in usanga authorized outlet, han Orion Amazing Herbal Product Center, kundiin mapapalit niyo ang mga herbal na product para han mga duridilain nga mga sakit, sugadhan sakit hin ulo, tiyan, mga bukol, katul-katul hapanit, sakithan kaunuran, pamanhod, panduluyahan kalawasan, diri makakaturog hin tuhay, kulang dugo, waray gana pagkaon, diri normal ang pag-uro, diri normal ang pagregla, bad cholesterol, diabetic, acidic. Na-offer gihapon hirahin gallstone without operation. Kung ini iyo ginaabat niya na, ayaw pag-alang pagbisita at 3N Enterprises. Parahan iyo kasayuran, hit iyo ginaabat nga mga balatian halawas, ngan ini ginpapamatud-an ang damo nga nagkatatambal na. Ang 3N Enterprises in nahimumutang at 374 Rizal Avenue Extension near Oxe and Tomar Capital. Owned and managed by Maria Susana Noblejas and Lorna De La Torre. Open hira from 8 a.m. to 6 p.m. kada Lunes, Sabado. Ini in my free general